Betha, betha, daily phano daily. Phung kaham lamsogo haino hai teisa tini ni ani kwtal vlog o kha khlai norok jotono kaham kwrwng tongbaina hinwi ang bo kaham no tongo. Hinkhe tini phungni sal nai naigena bomo hai hinkhe nobar rok sip tongo watwi rok da wano sido. Sakni doga rok phiyogwi ri rwbaigena tongkhe ma laikha nobar hai tini kutung kutung sing sio. Nobar sip sip, omo hai phungo sisri nobar rok sip sip hinkhe bwswk tongthok aram nangwi phaio. Tei se phungo bo tini watwi wai pai kheno aswk rogo no watwi wajak nukho. Derso bwthai tei thaisa torwi se tongjak phai. Omorok hinkhe buphuru de rawi thangbaikha saisima rwkliya le. Tabuk hwnkha khe, tola thang tongo, tola thangkhe o ata je molijak, ata molijakno tabuk ata hulwi ata sergwna. Moso thaisa. Tabuk hwnkha khe cha muthung tongo, lal cha swkang cha sramwi nwng paigwrwna. Atano ang dulna baikha kiting kiting khlai, haiphano amswk kiting khlaijak, ulo hulna phuru kiting khaina sinai ta ang. Hwnkhe tabuk ata hul tongo, ata bo ang aswk kiting khe hul maya do, haikheno sitra mitra khe hulwino ang charwi tono chini nokni borok rokno. Hwnkhe kaisa hul paibaikhe obo kutungo, tawa kutungo khe berai philina sinai. Amo se sat sakani tamjani manwi kwlaima khorang khwnao hwnwi thang sini yang ata kham thangsok baimani kono hadi mwkhang khaksa kwkham sing tongsio, khaksa kaham. Hinkhe berma bwtwi songnani, a berma bwtwi hinkhe lubia phantok rok herbjak, hinkhe yango hwnkha hinkhe berma moso bwtwi muphun tongo, bwtwi muni aro rwsinai ta. Hinkhe chini nokni ni ri rok sui tongo, ri rok suje balok kha bwla bini, hinkhe o koi ek din watwi rongwi tongwi satung rok tungya hinkhe ba tini sui ri rwbai gena satung bo kisa tung tong bwla. Ri rok sui pai baikha, tabuk hwnkha khe ri rok ram rwi rwgwna, amswk khe nobar bo sipkha, tini bo desni nobar ba amswk khe uri phaikha sana hamya. Ri rok si ramthok liya, ri rok ram khe hanse kobon kobon thango. Hinkhe tai se ani o mobile do camera jagwi beramani, o nobar bai mobile se koibar jani kwlaikha hani putup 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 iko kwlai se thangjak kha haino hai. Mairung bo chokjaknai tongkho ani yong kwbangma mairungo, hwnkhe satungo tonwi tongpaikha ta, hwnkhe satungo tonkha hwnkhe toisa yong kogwi kharbai hwnkhe ba chokna phuru taisa kom wngo hwnkhe ba satungo tonwi tongpaimani. O balting thaisano chogogwna. Arnani ri rok kari baimani, boi rok kari baimani, amswk khe kulma jalani bagwi kulma bangma chini nogo sana hamya. Haino kwphai tongbai ri rogo bawi tongbai bikhi rok kwbangma. Hwnkhe fridge rok bo ang tini clean khaina hwn tongo, fridge rok bo moira wngkha, o thaichuk beramani rok. Hwnkhe tei mairungni o tokhan thwk yong bahai khe jani hap fridge bising rogo, biyang tei jani hap sai miya. Hwnkhe fridge bisingni manwi rok kari twi haibaikha, yang sat saka khlai se tubui supai sio, bathroom bising suliya ta, yang sakano suwi, yang sakano phwran kwlang sinai ta ang. Phwran rwbai nobar bai da kwlai bai uno sido hai nobar ang suka tini. Oro ran tong si thang twi sokojak. Bohok rok bo ok khuima hai wngkha, hwnkhe ba tini phungni kunu mungsa phano chajak khungkha, hwnkhe ba tingwi tabuk wngkha hwnkhe ruti bai alu baja chai tongo, hwnkhe amo se chai tongma se o Blacky bo ikon handi achugwi hai naikhlai tongo mwkhra o se hai khe chok chok khe. Bo bo tamjani aswk thokjakha ruti bai alu baja no, bono daily ma charw do, hwnkhe bini banta serjakya, hai phano chini jagani no charw charwi bo kisa bo kisa ma chaino bono buini se kwbangma cha kugo ruti. Hwnkhe tabuk mairung chogwi rwgwna, o nobaro mairung se chokthokliya, mairung se kobon kobon thango. Tukui musui paiwi bwkhanai phwran tongo, bwkhanai switch ma tukujak kha, tamni hwnkha khe ani bokhorogo phapui tong bwla bagwi ma suo. Hwnkhe fan bwskango khe bwkhanai dobon dobon charwi uri sarwi phwran tongo. Ani o bwkhwnai no ang rana hwnma se rwsw rajak phailiya o bwkhwnai no. Lobo lok sukha hwnkhe bwkhwnai buchuk bo soman liya bwla, a bagwi rana hwn tongmani taklai bono ma rasinai. Bwkhwnai kisirok phwran paibaikha, tabuk hwnkhe mai chagana, mai khuri mai chagana, mai khuri hai tongkha. 3:15 tam tongkha, tini khe doi mai chajakliya haino tuktak khe haino nokni samung rok aborok khai tongjak kha hwnkhe ba. Tini khe doi chajakliya ta. Hwnkhe tabuk hwnkhe mai betha, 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 daily phaio daily. Khe phano yang le pu pairwkya na bo, daily no betha, betha hinwi phai. বাবার এখানে চিন্তা করুন, অ্যালোপ্যাথিক, হোমিওপ্যাথিক ঔষধ অনেক খেয়েছেন, আপনার এই হাড়ের ব্যথা সারাতে পারবেন না। Tini le mar khe nobar sipsukho samung khlaima se, samung se khlai aro nani nok pharkha hwnkhe toisa ulta haino haduli rok toisa kobon phaibai phuru se bikhumu rok amsike nobar sipkha tini doga jana rok se hai thap thap bujak bai su. Tini din bai khe je din laikha hai tuktak khe chikon mikon haino samung khaimang khaimang no din lai thango. Haino nogo tongwi naikha khe haino se samung kwrwi hai. Chwng khlainai borokni khe amsike samung bango, khlai sini khlai se paiya. Nok paka rok tini huna hwnmani huliya, khwna rogo hubai sinai tei nok paka hwnkhe manwi khwnwi hwnkhe baksa tini clean khai rwbaikha. A fridge bising rogo se bai khe jen aswk kulma rok habwi thwi tongbai mwnam saui hwnkhe o thaichuk parani thaichuk tubui waisa thaichuk damani hwnkhe aboni bo poriskar khaijak khula khe wng tongkha ta moila. Di hwnkha hwnkhe gandi kaisa hwnkhe ama clean khaibaikha. Fridge rok, gas rok, paka rok amkhe ama clean khaibaikha ta gandi kaisa hwnkha hwnkhe. Khe khwna hwnkhe ang nok paka rok huna tongkho tei o khum rok, ani ukoni khum rok tei living room ni khum rok suna tongkho moila wngjak bai haduli aborok khwna susinai ta. Tini chini nok gana chiyang chini nok ungkuluk ta, ungkuluk bo tei taisa wng thangwi borok thwio. Bo thwima hwnkhe nogo ya, bo phataro eko samung khlai tongo ta amtwi rel o. Hwnkhe nukha hwnkhe haino kok rok sao, tei waisa phai chini nokni no dara ringo hwnkhe tei waisa ang nogo phai phuru malai lai phi wando oro hinwi sai kwlangmani. Tamni bwkha rok naiya khe se ma tong sio sinijak borok thwima bagwi. Khe abono kwthwi sok phaiya kho, bini kwthwi khwnamani Guwahati o khosibo. Hwnkhe abono tamo wngwi thwima kwlaikha abo saimanya kebo phano. Hwnkhe abono kwthwi sok phaiya kho to buphuru jani sok phaino. Mo hwnkhe thaichuk bwthai chini nok ganani moisong rwphaimani o building nok kotorni, hwnkhe amono bari gate jora nahar phaimani. Sarik kaham tabuk hwnkha hwnkhe sat saka o thang tongo ri ronani, ang sat saka phaikha ba ani ungkuluk ungkuluk black khe khachik phai tongo. Bo thuwi se tongo, bai khe saiman si do ano phaimani. Ang bono de ring boya, bo chikon tong hinwi no siya sini twrwk saka phaima se. Ang se bai khe jen saimani thar phaibo. Ang sat saka phaimani, ha? Saichung kela phaina naiya bui phaikhe simi. Bo tabuk o building ni ayang ungkuluk o tin nok, a tin nok ni no thwinai. Ah jagani thwinai kwthwi sok phaiya khuna, sok phaikha hwnkhe khwna khamu kes kes kaplaima rok. Ko iko birkhung thangjak kha birkhung. Age chwng tero obo birkhung no ruk tikha hwnkhe chwngno twlang de chwngno karwdi hinwi tata rwk lai tero chwng. Chwngno bo karwdi hinwi sirik lai tero. Ani life bo ekbar no ma khajak. Iko o buphangni no thasingo moisong chwngno thaichuk rwphaimani. Amla pali dan sido obono o jagani no. Yang tola o naikhlai mala chini nok ganani moi ni khakulu thai tongkha, thaini iko bwthai se kisa kisa kotor wng tongkha khakulu, borok sai simi na khakulu thai tongmani tini saka o. Sanja kaham tabuk hwnkha khe chwng Don Bosco bazar kisa thangna manwi mungsa rok paijaknai tongo hwnkha khe ba. Hwnkhe manwi rok pai ako bai chat kisa chai thangna hinwi chat chana nai tongo. Chat bo chai baluk sukha hwnkhe ba chana muchungma hai wngo hwnkha khe ba. O jagani chat mar khe thogo. Tabuk hwnkha khe borok bangsukha o jaga o. Hwnkhe chwng tabuk chat rok akorok chai pai manwi rok pai pai tabuk nogo phirok lai tongo. Tabuk watwi rok bo tamjani uda wano sido nokha kosom athukri kolsa phano kwrwi hwnkhe tei nobar rok bo sip sip tini. Watwi se wai tongkha, amsike watwi bangkha, pherang bo amsino kogwi tongo, nokha duram duram khlai. Ani life o ang pherang simi kiri tei kunu phano kiriya watwi nobar rok. Hwnkhe tini vlog amsuk jora twi nung sinai jotono hor kaham, taisa kwtal vlog tubui tongo.